Jumpa lagi bersama channel Rajak Jambi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikut terus perjalanan Rajak Jambi itu. Lihat mobil alat ini dorong mobil lok. Gitu guys. Kecil model ini. Aduh mantap, aduh wajar terus. Mantap tuh. Terus Aduh, tanahnya masih lembut. Tonton terus channel Rajak Jambi. Nengok tuh. Nah, mandor yang kecapean.